Амин, амин, амин. Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Амин, амин, амин. Амин, амин. Амин, амин, амин. Амин, амин. بسم الله الرحمن الرحيم. Массарна а вала бакъдерг дийцича, вукху долучу хенахь, иштта хаза вукху хир ду аьлла хӀума а дацара, вай положени вайна хаьа, вай бац яккхий тервойш йоцу нах дац. Ткъа Делан къинхетам, охьара а, дехьа-сехьара а хаза вайна ца доьттуш доккха вукху хилира и нах. ТӀаккха хӀара хьалха вари, важа дарий доцуш, цхьа дехар ду, Делан пайхамара а дуьхьа, и вас ца йира дарий, я вицвелла хир, я сов дахана хир, я кӀезиг дахана, я чуьра ца кхаьчна хир, вайна вай гуш ду, Делан дуьхьа, вовшийн вас ца йира доьху вай дуьххьара ду. ТӀаккха охьара а, массара а дагахь долу чӀогӀа дика дакъа а леца, Дала мукъалахь иштта, волаза висинчо юха шара а иштта хӀара коьрта Ӏалашо кхунна хӀун йогӀу аьлча, вай дӀадевлча тӀебогӀучарна иштта хӀара хила дезий хоуьйтуш. И Ӏалашо ю вай коьртаниг дара, и массарна а йиш важа да далаза вай цхьа а вац. Цундела иштта кегийчарна а хӀара болх дика буй, хӀара хаийтар дуьхьа ду вай лелош дерг мегар дуй. Массара а чӀогӀа накъосталла ди, жима а, воккха а, Дела реза хила шуна. ТӀаккха хӀинца хӀара вай иштта вай билгалъяьккхина цхьа кхин машен ю. Уьш царна кхоччуш тӀе а дахийта, уьш дӀа а бахийтина, тӀаккха вай кхидӀа дерг вешан болх дӀабийр бу. Ма ала уьш ву. Мегар ду. ТӀаккха хӀинца, Асланбек, мича вара? Бу вайсар. Маца дакъа ду хьан? Хьан тӀе даккха бола дела, Муслим? Хьо хьан тӀе? Ислам, хьалацал 90 дакъа хӀокхуьнан. Хьаэцал, хьаэцал. Дагар де, дагар де. Дагар де. ХӀокху хьан вала аьлча ма эца. Да, оба да. ХӀара юьртан списка а хӀоттийна, дӀадекъа кечдина дакъош ду. Дала къобалдойла юьртан, юьртан болу бахархошна, юьртара хьабевллачарна, массарна, хьалхабеллачарна, хӀинца беллачарна, хӀинца дийна болчарна. Сингаттам, бала. тӀехболийла. Имане, исламе долуш тӀе совдохийла. Дала къобал дойла. Юьртана тӀе даьккхина долу са. Хьалха а белла, къахьоьгуш хилчарна Делера реза хила, элча реза хила, устазаш реза хила царна массарна а.